Hello loite ho, tuni hin Joy kiti English film hi ana sei u hite. A film kipat pat chun Joy neo lai akimu in ahi, ama hi api apu, a u anao te toh ahing bom u ahi. Hiche lai a unu min chu ahile Peggy ahi. Joy hin aneo lai a pat a hi thil thah thah, mi semkhah lou sem ding ti hi athanom in, chule Jackie kiti loi numei khat jong anei in, ama hi Joy dinga akithopi dingin ana um jingin ahi. Joy ahung nungah jouvin Anthony kiti pasal khat toh akisoto lhonin, Anthony hi lasah langa thanom mi ahi. Hitichun amani jong ahung kingai lhonin, ahung kicheng lhonin ahile cha ni anei lhon tai. Joy jipa Anthony hin lasa minthang tah khat hi ding tin athaset toh, chapang ho avet nom lou toh, Joy bou hin insunga na ho bou atoh ding hi Joy in angap lou phat in Anthony toh akikhen lo tai. Amani akikhen nung lhon jouvin Anthony in Joy chu adei nalai jeh in Joy te inlhang in koma acheng nalai in ahi. Joy anu le apa jong chu akikhen lhonin ahile, akikhen nung lhon jouvin apa chun ji thah khat anei in, hiche nia kipat a chun Joy nu chu lungcham kimlou, depression a anat jeh chun TV bou ave jin ahi. Nikhat Joy in uichan angonga aki-oh ho khu koimacha semkhah lou, hetkhah lou ana boldoh in, ahivangin ama jong ana vaigei phat chun hiche thil het dan chu company dang hon amaho sem dan in ana kilah uvin, Joy in jong alona jeh upai khatcha ana nei tapon ahi. Hiche laitah chun Joy hi airlines booking agent a ana pangin, anatoh jong hi sot louvin, amaho company hi ahung khehsuh jeh chun anatohna a konin ana nodoh tauvin ahi. Joy natohna ahin nodoh uva alungnat toh, apa ji thah ana neinu toh ahung kikhen kit chun ama jong alungdong lheh jengin, ajeh chu apa hi ama in a chenga hung ahi kit tai. Joy in apa ahin puilut in ahile, anu masanu toh chun akiboi lhonin, amani kikah a ana kikhen lhon a lekha ho jong chu ana bulhing lou lai ahi tin, amani jong ana kiphun lhonin, amani jong chaiti anei lhon tapoi. Chuin Joy pa chu alunghangin, thil le lo ho chu asuse in ahile, anu jong chu thipchan in aum tai. Hiti ahi jeng vang chun Joy in apa chu Anthony toh in noilam basement a um dingin ahin puiyin ahile, hiche pettah a hi Anthony hi la ana kithem chu ahi. Hitia apupa ahung chu ama jong atheida lheh jengin ahi. Amani jong akiphun lhonin akikah lhon a tissue paper khat ajung lhon tai. Chujouvin phat chesa ahung kimu in, Joy le aloinu hi party khat a ahung lhonin ahile, Anthony lasah chu ave lhonin athanom lhonin ahi. Chujouvin Joy le Anthony chu akimuto lhonin, Anthony in aseina a, kei hi lasa them khat kahi nom e tin aseiyin ahile, Joy in ama hin dan toh achombe ana hi jeh chun akipapi in ahung kingaidoh lhon tai. Phat chomkhat jouvin amani jong ahung kicheng lhonin ahi. Anthony hi Joy pa hin ana deilou ahi. Hitia marriage ni a chun Joy pa hi adingdoh in, Anthony in lasa minthang khat hinge ti hi phat mansah ahi, hijong hiponte tin aseiyin, marriage ni chu Joy pa in asuchavei deh jeng tai. Jan khat aloinu Jackie kimupi in ahungin, amaho insunga aboina ho chu aseiyin, Joy pa min hi Rudy ahin, ama hin koimacha hetlou kah in matchmaking agency a na atongin ahi. Rudy hi achang tobanga um ahi jeh hin Trudy kiti numei khat ahou toh hin ahung kihedoh in, alangkhat langa ana lao ahoilou jeh chun a insung uva twi ahung lut in ahile Joy nu chu alunghang lheh jeng tai. Hitichun Rudy le Trudy kikah a kilungsetna chu ahung san lheh phat chun kimuto dingin ahung lhonin, Rudy in Trudy koma, kei private jahaz a party bol ute tin aseiyin, Trudy in jong, na inkote jong hin puiyin tin asei tai. Amahon jong jahaz sunga jusan te chu adon uvin ahile, jahaz chu asih lang thimin ahung lhaiyin, Joy in aju donna glass chu akhihsah in, tol a chun akeh tai. Hichun aman tol a ju ho chu suhthenga boltup ding atin, tol jutna chu ahe in ahile, akhut chu ana kisuhkhah tai. Hichea kona chun Joy umchan ahung kikhel in, a inkote chun ama hi lal mong mong hi khat tai tin, chujouvin Joy chu a imu in ahile alungthima idea lungthim hoitah khat ahin nei tai. Hichun amanga Joy aneo lai chu amu in, aneo laiya thil thah thah asemdoh ding ho chu ahin geldoh in, chuin aman jong kum ijat ham khat pi imacha semdoh louva ni suhmang chu ahin geldoh tai. Joy ahung khahdoh doh chun ajipa Anthony koma, eini hi ikikhen hun ahitai, ahithei le hiche lai mun hi dalhan tin, hiti bang chun apa koma chun, kanu toh nakikhen jeh a hi nang jong hiche lai mun hi nadalhah ding ahi tin asei in ahile apa vang ana nom poi. Apa nop lou phat chun Joy in apa koma, Trudy koma sum themkhat hin lan. Hiche sum ahin lah ho chu Joy hin anatohna a hi jah ding ti hi ahi. Joy in athilsep ding ho chu sketch a ahin jih in, Rudy in jong Trudy koma sum ahin thumin, hichea idea ho sei dingin Joy chu ahin kouvin ahile Joy in jong ahin sei tai. Hiche injotna hi injotna dang toh kibang lou ding ahi, hiche hi khut a kisutheng louva, amachama machine khat a kisutheng ding ahi, chujongle asunglang jong apolama kimang thei ahi tin jong asei be. Joy in a idea ho asei vang chun koimachan ana het thei lou phat chun apa natohna a natong ho toh chun akitho uvin, ama geldan ama thilbol ho chu ahin sem tauve. Joy in athilsep chu apa le Trudy chu ahin vetsah tan. Sum ho hi Trudy in ahin pohdoh jing jeh chun thil ima abai hilou jeh chun Joy hi ichan a ching ham ti vetdoh nan thudoh ahin nei tai. Thudoh ho chu ahile akhatna a, school nana che ji am? Anina a, school nakai laiya ipi ipi lolhinna nanei am? Athumna chun room khat a meithal khat toh business a nakiboipi mi khat um le meithal chu nalah a nakap jing ding ham? Joy in thudoh ho chu ahin donbut in athumna pa chun meithal chu kalah ding, kakap jing ding ahi tin asei tai. Trudy jong Joy chunga sum lhalhah ding chu ahung nom in, Trudy in Joy koma nang thilbol ding nati ho chu hin bol pan tan tin asei tai. Joy in injotna ho chu ahin sem in, ahin semdoh jou chun in thil ho kijohna a, injotna chu $20 in ahung joh in ahile, hiche lai a natong ho chun Joy hi ahin phoh uvin ahin nodoh uve. Joy thilsep chu ajah anom a, ajah abei vang a chun business lampang a hin koimacha in ana lhah lou ding, ana khoh lou ding ahi. Hiche jeh a chu $20 a choh sanga, hiche sanga manlhom hi sang ijat vei ham khat choh thei ahi tin asei uve. Chujouvin Joy in injotna asem ho chu gari parking mun khat a hin min kichoh theina ding tin ajah nop dan ho chu avetsah in ahi. Vangset umtah in, hiche lai mun a um security ho chun Joy injotna khat jong ana lahpeh uvin, hiche lai mun a kona chun ahin nodoh uvin ahi. Anthony in Joy um chu aven ahile apohnat lheh jing phat chun aloipa koma che dingin Joy chu ahung kou tai. Ama loipa min chu ahile Neil Walker ahin, ama hin in le lo thil ho hi TV a advertise bol ji ho hu ahi. Joy in Neil chu akimupi in, Neil chun, injotna nasem ho chu mi hetthei dingin ajah ding dan ho chu hin seiyin tin, apatna chun mi jouse chun ana nuisat uvin, hitia Joy thilsem ho chu apoimo dan le aphat dan ho chu ahin mudoh phat uvin, Neil in Joy koma 50,000 a piece kadei e. Hiche hi television program khat a joh ding ahi tin ahin sei tai. Hitia Neil in Joy koma ahin sei phat chun Joy jong chu akipah lheh jengin, ama jong chu lungdon toh akop jeng tan ahi. Hitia Neil natohna a thil kijoh ho chu thil tampipi hi agel sang uva ana joh lhah jiu ahi. Neil natohna television program a thil thah hung soh ho le apoimo ho kijoh ho hi mi jouse hin atamjo ana choh ji ahi. Hichea kona chun Neil in Joy chu ana tilkhouvin, hiche tobanga jong hu nang thil jong hung kijoh lha ding ahi tin ana seipeh in ana khoukhah in ahi. Joy jong Trudy koma sum man ding ati kit tan, Trudy hi ana nom poi. Pung ijat ham khat ahung kihou nauva hin Trudy in Joy koma, na in u hi loan a nakoidoh ding ahi tin, Trudy jong ahung nomin ahung kinopto tauvin ahi. Joy in jong sum chu ahin kilah in ahung kile tai. Neil in asei bangbang chun 50,000 piece injotna ho chu ahin semin, phat chomkhat jouvin Joy thilsem chu TV a advertise kibol dingin a inkote toh ave tauvin ahi. Hitia Joy thilsem chu TV a advertise ahin bol jou jou chun koimachan ana chohpeh tapon ahi. Joy jong asum nei jouse hiche lai anatohna a asuhlut jeh chun ama jong alunggim lheh jeng tai. Chujouvin Joy in Neil chu phone abolin, 50,000 piece injotna ho chu semin nati ahin, tuhin sum chu neipen atile Neil in, contract nga chu hitia vang chu kijih lou ahi. Hiche sanga lhomjo, nangin nagel sanga lhomjo vang nakipe ding ahi tin asei tai. Joy jong lunglhadai deh louvin Neil koma chance khat neipen, tuchung vang kathilsem hi keima ma in joh inge tin aseiyin, Neil in, nang hi camera maiya umkhalou nahin, bolthei pon nate tin ana nom pon. Ajonan Joy thusei chu Neil in jong pha ahinsah tai. Joy jong advertise abol ding dih chun makeup room a ahin pui uvin, von khat a avon sah uvin ahile, ama jong ana hithei lou jeh chun, kei kakivon na mama a kivon inge ati tai. Joy in injutna thil chu advertise abol ding phat ahung lhingin, aman jong hiche pettah chun sei ding helouvin thipchan in aumin ahile, alangkhat langa Neil jong alunggim lheh jengin, hiche pettah chun injutna deiho mi khat in phone ahin bol in ahi. Hiche laiya phone hin bol pen chu koima dang hitalouvin Joy loinu Jackie chu ana hitai. Athil joh chu Joy in ajoh lhahna thei dingin thil umdan, apoimo dan ho chu adongin ahile, abanban in jungjel in Joy in jong ahin seilha tan. Hiche pettah chun muntin a phone ahung pan tan, hiche injutna thil ho chu ahin demand pan uvin, phat chomkhat jouvin injutna thil hin demand ho chu 47,000 ahung val tai. Chujouvin Joy jong akipah lheh jengin ahi. Hiche injutna order chu hiche lai chu kichai louva, 90,500 val jen jong order ahung be in ahi. Joy hin injutna asem ho ajoh lhah kipa laitah hin lungnopmona thusoh khat ahung kit tai. Hiche chu ahile, Joy api hi ahinkho ana bei ahitai. Api hin Joy hi lungset le ngailu tah a nikho kha ahin, ahivangin hiche phat chu ana kichai tan ahi. Joy api thi jou jou a chun boina khat ana um kit tai. Hiche chu ahile, injutna thil ho chu min ahin kiha choh phat in aman ana kal tan ahi. Hiche thu ajahdoh a kona chun Rudy chu alunghangin, Peggy chu Joy hetlou kah in, amaho natohna langa asolin, aumdan hi Peggy jong hi Joy natohna a chu jaonom tan ahi. Ahivangin Peggy jeh in Joy chu alhasam cheh in ahi. Chujouvin Joy thilsem ho kijohna langa chun ahungin, hiche lai muna chun thil kijohna mun neipa hilouvin manager pa toh akimuto in, ipi tia thil kisem hi aman hibanga hi kal ham, aman hi nakhehsah thei lou ham tin chomkhat ana kihou uvin, aman kheh ding anop lou phat chun Joy in, aman nakalsah nau hi ipi jeh mong mong ham, nathilsemna lang uva cheu te tin asei uvin ahile, khat ho chu ana nom pouvin ahi. Joy jong thil kijohna lamkai ho chunga chun tahsanna ana nei tapon ahi. Ama jong toilet agalut in ahile, toilet a chun kot neocha khat amun, alut in ahile, thil kisemna lang mun chu ana hitai. Hiche lai a chun Joy thilsem ho ana khel uvin, ana joh uvin ahi. Hiche lai muna thil um jouse chu amaho company mong mong a ahi atiuvin, thil kisemna muna phalna jaolouva Joy ana lut jeh chun police ho akou uvin, amatsah uvin ahi. Ana lhah lhah in, Joy chu apa Rudy in jail a konin ahung ladoh in ahi. Aumchan ho chu Joy in jong case bol ding ati ahile, mun jouse a ana chat thei tapon ahi. Athil joh jouse uva Joy in kei sem ahi ati vangin akan a um tapon, Trudy koma ana sum lah ho chu ahung tam be be jeng tan, chuin Rudy le Trudy jong chu alunghang lheh jeng lhon tai. Trudy chu ahung hahsa cheh cheh jeng tan ahile, Rudy le Trudy jong chu alunghang lheh jeng lhonin, Rudy jong chun, nang jeh jeh a hi hiche ho hi thilsoh ahi me tin, numeinu chu a-oimo in, Trudy in jong, kei sum nalah ho jouse hi mang thei lou ding ahi, hiche jeh a hi nanei le nagou chunga tha kanei na dinga sign khat nabol ding ahi tin, apatna chun Joy chu ana nom pon ahivangin mun jouse a hitia chu namphu a ahin bol phat uvin, Joy in jong hiche document a chun sign ahin bol in, aman na ahin tohna sunga sum sung le kithopi hona chu hichan chun ana kichai tai. Hitia Joy hahsat vang chun ama lhadai louvin, asam ahin kichen, ama hin kikhelna ding ti hi ahi. Chujouvin aman jong copyright law, civil law kiti ho hi ahin sim tai. Hitia Joy in lekha ho, law ho ahin sim sim chun, ama thilsem ho copyright akibol ni ho chu ahung kimu in, hiche ni chu ahile, Trudy koma hi ama hin sum ana jah ni chu ahi. Hitichun ama jong hiche ho a chun ahung pansa tan ahi. Hiche documents ho a chun apansa in ama thilsem ho akijohna a aneipa toh chun hotel khat na akimuto lhon tai. Hichun company neipa chun noise tah in Joy koma chun, ken nang hi katha thei nahi e. Tuhin nathat leng nang hi suicide a nathi ding ahi tia min alah ding ahi. Ajeh chu nang hi na plan jouse fail jeh ahi ahi. Hitia asei vang chun Joy chu ana kicha chom pon, kei thilsem le nangho thilsem hi akibah louna tampi aume. Hiche jeh a chu thil khat ahung kisem phat le kei hin sum kasuhlutna ding imacha aum tapoi. Hiche chungchang a hi case kahin bol ahile, nangho company jong nakichai deh diu, nangho company chu thi ding ahi tin asei tai. Hichun company neipa jong chu akichat phat in, Joy koma chun, nangin namu dinga lom sum ho chu kapeh diu nahi e, tin aseiyin ahile, Joy in jong, hiti chu ahung hi ahile, hiche laiya hi sign nabol ding, chujouva chu kin law hoa hi complain kabol lou ding ahitai, tin asei e. Phat chomkhat jouvin Joy jong chu business a lentah, mi lentah chu ahung hin, abanbanin ahung machal jingin Joy le a inkote chule apa avesuin in lentah khat na akitol phei tauvin ahi. Niles jong chu mi lolhing tah ahung hin, Joy toh amani kikah a kikhutjopna ahung umin, amani kikah a jong kilungsetna le kitahsanna chu ahung sang lheh jengin, abolna lampi hon a alolhing lheh jeng lhon tai. Joy hi ahou vang ahin, phat masa ana kihambolna ho chu ana heipon, ama koma kithopina hung thum ho chu jatah in ana la in ana kithopi jin, chujouvin Jackie le Anthony ajipa jong chu ama koma ana tongin ajao lhon tai. Hiche laiya Joy Mangano kiti nu thusim hi tunia hi ina sei u ahi. Tunia thusim isei u hi thusim tahtah ahin, isei sung uva seikhel seival aum ahile kingaidam u hite. Tunia thusim isei u chu hichan hin akichai tan ahi. Thusim hi nangainom ahile, like, subscribe, share and comment ana bol cheh u hite. Aban video teng kimuto kit tau hite.